Аднак, спадарыня Ірына, без усякай фемінісцкай оптыкі. Я вам просто ўключу фрагмент літаральна на 14 секунд, і вы мне скажаце, як дасведчаная рэдактарка і чалавек, якая нават наймала іншых людзей на працу калісьці даўно. Ці ўзялі б вы Ену ў якасці журналіста вось з такім узроўнем падрыхтоўкі? Часто очень говорят про работу, что специализации, есть целый список, я даже, по-моему, точно знаю, что в России законодательно запрещено заниматься какими-то видами деятельности. В Беларуси есть запрещенный список. Беларуси тоже есть, да? Конечно. Ну што, спадарыня Ірына, узялі б такога на працу фактчэкера? Ну вот у мяне ёсць правая чорная рука, і яна б зараз так ахапіла чыюсьці шыю. Ну, вось наколькі б там моцна было і прынамсі. Ну, была такая крылатая фраза «бонус профессии». Это просто крылатая фраза, яна ні да кога канкрэтна не адносіцца. Але рыхтавацца да інтэрв'ю всё-таки трэба. І не трэба блытаць Расію і Беларусь.